Rod, witam wszystkich na pierwszym szpilu latowego sezonu Co Kaj Kej. Dzisiaj zagrają z nami Bartosz Barwicki ze Bornowa, szkolarz i gitarzysta. Witam Dawid pięknie. Lach ze Bresel, robotnik transportu. Witam. Fioma Fundekter, etnolog i rewitalizator Wilimowski-Gotki ze Wilimowic. Witam. Max Więcek, slawista i inżynier transportu ze Glasgow. Ja, witajcie. I kapitan manszaftu Paweł Szutow ze Petersburga, student i poliglota. Szczęść Boże. Ja. Myślę, że możemy od początku przejść do sensu tego szpilu, czyli do pytań. Są żeście fertig? Ja. Fertig. Dobra. To myślę, że możemy zacząć i losujemy pierwsze pytanie. Trenowali żeście się, Pauliku? Nie trenował. Godocie, że macie taki silny mańszaf, że trenować nie trzeba, ja? Pewnie. Wszystko wiedzą, co widzą. Wszystko będziemy znać. Dobra, to jest super. Gadajcie za siebie. Dobra, mamy pytanie numer 2, było wylosowane. To wybieramy i zobaczymy, co tu nam los narychtował. Drugie pytanie jest o angielskiej tradycji. Bo nie wiem, ili wiecie, ale według angielskiej tradycji młodzi państwo po ślubie mieli bez 30 dni pić jeden napój. I to miało dawać im gwarancję zdrowia i siły do ich potomstwa. Pytanie, o jaki napój idzie? Dobre, tak myślimy. A, No to słuchajcie, ja myślę, myślę, że- co to był mocz, no ale nie wiem, o czym jeszcze myślicie? ja Co by myślę, to że to miało był dawać gorszy. moc? Szczyny. No wiecie, to te ludowe tradycje takie zrypane były, a co jeszcze to mogło być? No, górcy, oni to mają typowy. Ja że się o tym pomyślał, ale to krew miesięczna? Nie, to Nie, nie to by 30. tak, Ale tak to tela było by nie było, Sok- bez 30 to dniów. To by miało moc dał. Sok z ogórków. Co? Sok Sok z ogórku. A to nie było Nie, ja by- bić. Ja bych powiedział, że piwo albo wino. Ja Piwo, piwo, oni no. to mają. No piwo, no ale piwo każdy pił. To było ganz normalny. Co jeszcze to Ja, mogło to- być? Widzo, gadajcie Krew o z piwo. ogórków. Co? Whisky. Nie, wino. Importowano ze Szkocji. Wino. Tak, w to za wino jest. Ręka do góry. Gipko, Jo. nikt? Ja bych Mogę padł ją- piwo. Ja, dobra, jo. ja. Dobra, No to tak, wino. No tak Już będzie nie mamy. wino. Myślimy, co to jest wino. Dobra, czas minął. W to odpowiada? Pawle? To myślę, co ja mogę odpowiedzieć. No. Bez naszej, no wszyscy to pewnikiem widzieli, co zrobiliśmy krótkie takie głosowanie, welowanie, a wyszło, co większość manszaftu welowała za winem. Myślę na co większego, no ale myślę, co jako dobry kapitan muszę też posłuchać trochę tych swoich podwładnych. Dobra. Odpowiedź, że przyjął. A teraz Petrze mi proszę, Pauliku, o co was pytali? Bo nie ma, że zicher, eli pamiętasz pytanie. Pytanie było takie, co ta para tych młodych w Anglii piła bez 30 dniów, co by mieć siłę i tak dalej, taka tradycja. Co to Ja. był za napój? Dobra. To 30 dni to jak inaczej idzie powiedzieć? Miesiąc. Ja. I miesiąc po żyniaczce to się jak mianuje? Miodowy. Genau. No ja. Według angielskiej tradycji A to był chodzi miód. miód i z A, tym a. powinno to miano O, honeymoon, pierdolnie. albo miodowy miesiąc. No ja. Także na razie wynik mamy 1 do... A myślał o tym miodzie, ale że chce pomyślał, nie, to jest środkowa Europa, to nie ma w Anglii. A To ja. może to możemy to uczcić jaką pioską doktora Mioda. Pytanie nie mamy, Jo, Bortek miał ale grać. zobaczymy, co będzie dalej. To było Nie. pytanie, jest 0-1, ale zowidzo jeszcze macie czas, żeby się odegrać.
Krótko o prawidłach teraz ci powiem. Gramy do 5 punktów. Pierwszy Mannschaft, który dostanie 5 punktów, ten wygrywa. Albo wy, albo autorzy. To nie my, to Czesi. Toszu, będziesz miał żółtą kartę ode mnie. Jeszcze jedna rzecz. Jak któryś z was pomyśli przy zadawaniu pytania, że on od razu znał odpowiedź, to może pokazać taki znak do przykładu swojemu kapitanowi i on mi może powiedzieć, że dawał odpowiedź przed czasem. Bez pytań. Jak to jest dobra odpowiedź, to macie punkt i dodatkowo... A jak źle odpowiedzie, to będzie takie... Czekaj. Iść, Bartosz. Jak to jest dobra odpowiedź, to co? To macie wtedy tako zaszporowano 1 minuta. I na jedno pytanie, na które się wybierecie, będziecie mogli wymyśleć 2 minuty. Bo to się może przydać. Bo przy tym pytaniu też tak myślę, że jakbyście jeszcze 1 minuta mieli, to ta odpowiedź by przyszła, nie? No mu, no ja. Super. 1-0, nic się nie tropcie, jadymy dalej. I Ci. ja. Mamy Lecimy pytanie za trzecie. krajem. Coś tam nasza loteria zaczyna od niskich numerów. Za krajem lecimy. Ja. Jadymy pod numery, mamy pytanie numer 3. A pytanie numer 3 jest o prawie. W niektórych sztatach, we skupilowanych sztatach Ameryki, w XIX stuleciu fungowało takie trochę dziwne prawo i według niektórych źródeł one funguje jeszcze do dzisiaj, bo to prawo zabraniało nosić lody we zadniej kapsi. Skąd one się wzięło i o co chodziło? Tak, no. O, Ja bych powiedział, że z kuli tego, że jak się zicikałeś w autobusie albo w bance, to potem był maraz. co by nie umarasić Zica. No. Ja. Ja, myślę, albo że co to było jeszcze? bardziej dodatku w czasie. To z czego by się to wzięło? To w Ameryce było festy cowboyów, nie? A te giwery nosili, co by jak mieli się szczelać, co by nie mieli tam lodów. A we którym stuleciu to było? W XIX. No, to było gipsy A to- niż autobusy, a Ale Ja, banki ja. mieli wieże. Ja sobie myślę, to co to były- skuli tych giwer. Taka konno banka była, nie? No ja, no ale ja bych tak nie myślał, co by ludki siadali se na lodach, ja? Co by to jeszcze mogło być? Pomyśleliby, co ich ten lód pali, No, ale- nie? Co jakby ktoś do nich strzelał, jakby Dobra. zaczęli strzelać za się. 5. Ale Dowiecie coś. z kuli Ja- czego się te lody tam Oj. dawali? Dobre, Okej. koniec. Pauliku, proszę, powiedzcie mi, kto będzie odpowiadał. Ja myślę, co teraz znów ja bych odpowiedział. Nie wiem. Dobra. Później mnie będą bić, ale dobre. A ja myślę, co to, jak ich już powiedział, z kuli z kuli tego, co cowboya, wiele było tych cowboyów w Ameryce, a innych ludzi, którzy nosili ze sobą pistole, to często też ta pistola była tam jakaś w tej tylnej kabzie, a co by jak tam dawali ta ręka, co by się nie chycili za loda, jak trzeba było strzelać, bo by pomarli gipci, ja? Tak myślę, co to by było to. I szczylanie się kowbojów było dozwolone. Jeszcze raz? I to, że kowboje się szczylali, to było dozwolone prawem? No, Bo to też... to się ozłaziło o Indianów, jak przyjdą. Dobra, Wiesz. odpowiedź przyjęto. No mi się zdało, że bez tufal żaden by się nie wraził do kapsy, nie? To ludzie robili celowo. I nawet powiem wam, że słowo, które było kluczem, tu padało w tym, co wyście go dali. Bo jakie są cechy lodów, poza tym, że one są zimne? Miękkie. I słodkie, nie? Słodkie, ja. to by się miłkę przylepić. A w tomorod cukier. No muchy albo osy, jakie, szerszynie. Biny. Ligry. Ale też konie. Których w Konie. XIX stuleciu było moc, prawda? Ja. I jak ktoś się wraził do kapsi takiego
loda Co, nie futrować? i szł, to koń szł za nim. I to był sposób, jak w XIX stuleciu habili koniów. Tak kradzioki robili. Że oni nie musieli ani tego konia tykać, ale on sobie zaszł za nimi. I bez to już był ten zakaz wrażowania lodów albo innych maszketów do kapsie. Także jest, mamy wynik 2 A to by nie przyszło. Mamy wynik 2-0, ale to jeszcze nie ma tragedio, jest dobrze. Jeszcze jedna rzecz. Roz za całą gra możecie poprosić o dodatkowe 30 sekund. Że jak widzicie, że macie jakiś dobry trop i no to trzeba jeszcze dokręcić, to takie dodatkowe 30 sekund ją wam dom. W A momencie... mamy telefon do przyjaciela? Nie. Bo jak wygrywacie, to wam takiego tak 30 sekund nie dom, ale jak przegrywacie, to będziecie je mieli. Dobra. To zadzwonimy do ciebie. Są fertig na trzecią runda? I ja. Jeżeście fertig wszystkie? Ja. Jożech nie. Ja, bo to wam powiem, że te trzecie pytanie było takie trochę ciężejsze. Dali będzie... Ale... Będą też jeszcze insze ciężkie, ale Jeszcze ciężej. będą też fajne, lekkie. Dobra. Kręcimy kółkiem. No, myślicie, bo widzicie, jaki jest ciulaty. Nie możecie na mnie polegać, no. 9 albo 10. 90. Blisko, kurde. Niech 6. będzie 9. A nie, to już 9. 9, ja? Ja. 9 pytanie. I 9 pytanie, że wybrał jeszcze do tego, jakże się dowiedział, że mamy sam slawisty. Toż nie wiem, Eli, to nie będzie za lekkie. Ale Zobaczymy. Ja. To jest pytanie o Łogotce. Pytanie o Łogotka, bo to jest też temat, który mam rod. Toż we serbsko-chorwackiej Gotce, jak się godo o przeszłości, to najczęściej używamy takiego czasu przeszłego, który jest podany na ten nasz śląski. Czyli przeczytał, że brief, który że się napisał, to będzie proczytał pismo, proczytał sam pismo, które si napisała. Ale co jest ciekawe, jest we chorwackiej Gotce też taki czas jak aoryst, który jest sam niżej, nie? Proczytał pismo, które napisa. No, że ten czas był używany fez rzadko. Zdawało się, że on już ganz wyszedł ze użycia. A z początkiem XXI stulecia osobliwie młodzi ludzie zaś zaczęli go używać. I pytanie, czemu? Ja. Wiesz, Dawid? Ja wiem. Dobre, to Dawid, prosimy, co by Dawid odpowiedział. Dawaj. Przed czasem? Ja przed czasem. Zaryzykujemy. Chorwaty, a Serby się nie kochają się. A Chorwaty chcą być daleko od Serbów. Aby się rozróżnić Ja. od Gotki Serbów. Ja. Tak padasz. Odpowiedź przyjęto, ale to... Nie, mam pytanie do Maxa Więcka. Jak myślicie, jak slawista? Jest to dobra odpowiedź? Nie. A Też znowu Terowski, odpowiedź? trochę Nie jeżech isty, ale z tego co pamiętam, mi się zdało, co Aorys zaczął włazić zaś do Gotki z tego, co było pojmowane jako tako lepsza Gotka. I ty lepszy Gotki Krótsza. używałaby młodzież? Używałaby młodzież? Że to jako wyszukany. Może o to Ja idzie. myślę jeszcze trochę inaczej. To jest Jak krótsze. tutaj by człowiek popatrzył na to wszystko, nie? To jest trochę krótsze, nie? Ekonomia językowo tutaj tak funguje, a z kuli ja. tego jak proczytało, macie to tam na końcu dwa sylaby, ja, to tutaj proczytach albo napisa jeszcze lepiej, nie? Też młode Poloki też zaczynają tak godać, jak napisała, ona napisała, trochę by Serby. To tu jeszcze inne pytanie by szło zadać. Co się pojawiło z początku XXI stulecia? Internet, ale też SMS-y, które wszystkie próbowali pisać krócej, co by były. Genau. I z tego młode Chorwaty, co by szporować na znakach, bo było tam 255 albo wiele w SMS-ie, używali 160. ten czas, który łostował już niby w literaturze i oni się go przywrócili. Tak nie godają, ale tak piszą.
Nie, bo Hmm. Procita jest krótsze. To mi przyszło pierwsze do głowy. Procita. Ja Jeruna, to mnie Aj. najprzód nie słuchajcie. No ja, to była decyzja kapitana. Albo weźmie ta odpowiedź przed czasem, albo nie. Niestety wziął. Nie pamiętam, kiedy z was to był slawista. A, Nie on. Teraz chyba wiedział. Ja. Jeżeli To tam jest ino muzykant do grania. Dobra, Jest- jeżeli Można to- gromy do to- 6, co? Ja do 10. no, zobaczymy. Jest wynik 0-3, ale jeszcze macie szansę, nic się nie tropcie. Jeszcze tu jest... Możemy wylosować łozią pytań. Nie zagromy wszystkich, bo to wiecie, że gromy do 5, maksymalnie może być 9 pytań. 11 mamy na kole, to tak, żeby była jakoś loteryjo, nie? Że są pytania, na Dobre, które wy nie odpowiedzieć, dobre. wy nie będziecie odpowiadali i to następny manszaft wtedy będzie je grał. Dobra. Mm. Panie Mhm. Pauliku, taki forszlag do was, zmotywujcie jakoś swój manszaft do lepszego grania, bo no czyli to już jest ciężki rezultat, z tego jest ciężko wyjść. Ale ją No, wezmę. no słuchajcie, Manszafcie, jak nie będziemy grali lepiej, no to co? Wyciepną nos i Rzepka będzie... No nie będzie wiem, może piwa, on to. się, No, może on ty- się postawi jak wygra, ale ja myślę, co on nos musi się Jo, postawić teraz jak, kto jak będzie wygrał. głupi, ten kupuje Toż bieżonka. lepiej... toż lepiej, co by my wygrali, ja? Tak bierzcie, piszcie se tam do zeszytów Bleisztiftem, a Dobra. co by fungowało tutaj sam. Mamy pytanie 7. Mm. Pytanie 7. To, co sam widzicie, to jest łopkotka od książki od Gustawa Flaubert. I jak Gustav Flaubert pisał swój roman Salammbô, to on się fest próbował skupiać na tym. On żadnym nie godał i zabronił wszystkim się zawodzać. Ino jedynego bedyner śmiał z nim w każdą niedzielę go dać, ale też ino 4 słowa mógł mu powiedzieć. Pierwsze 2 to były mój panie, a 2 następne Dobre, tak myślimy, co to by było. Pisał roman, też z nikim nie godał, to była nie wiem, co to Francuz, to rola pewno nie, ale To bych powiedział, jakieś... że wygodał mu wino. A Mój panie. każda niedziela to może szczęść Boże, czy coś i takiego. Myślicie, co by było związane z religią jakoś, albo macie jeszcze jakieś insze... Ja nie mam żadnej idei. nie? To też, no. Nic mi nie Nic. przyłazi do głowy. Bierzcie Ja się, bym powiedział, że z hopy, tym dowejcie. winem. Że mój panie mu wino. Mu wino. Nie, ja bym sobie myślał, co to by nie było mu wino. A, Dawaj też szczęść Boże. żyjecie, to albo mi- coś... Ja bych myślał, Szczęść co... Boże. Najbardziej. Szczęść Boże. to będzie Dobre. No potrzebne, tak już no. mamy odpowiedź. Myślę, co już No. mamy, bo więcej nie ma inkszych wersji. Obejrzymy. Panocie, prosimy was... pamiętajcie, że O macie prawo wysłuchanie. wziąć się 30 sekund dodatkowych. Ja, ale te roski Nie. jakoś... To chyba Przyłam. Jak, jakby... będzie, to, jak Ja? będzie jaki trop, a my mamy ino utrop. a nie trop. Ja. Dobra, to Nie, w ogóle mi nic nie przyłazi do głowy. Mój panie... Ale już nie ma Jak czasu, minęła już minuta, to już koniec, już nie dyskutujemy. Moment. odpowiedź teraz zatwierdzamy z 30. kapitanem. Ja. Kapitanie w to odpowiada? No myślę, co mogę albo ja, albo król, albo w to jeszcze go do za szczęściem. W to jeszcze był za szczęść Bożym. To ja nie wiem, Ja ja był- pytam w to odpowiada. Dobre, to ja powiem jeszcze raz, kolejny. Ja bych powiedział szczęść Boże. Z kolei tego, co to było trochę czasu do zadku, to była niedziela, a każdy by szedł pewnikiem do kościoła. On jak z nikim nie chciał go dać, to pewnikiem nie szedł. To chociaż jak ten show nazot, jego tam nie pamiętam już kto to był, to jemu to szczęść Boże chociaż powiedział. Dobra, dziękuję za odpowiedź. Odpowiedź przyjęto. A odpowiedź jest einfachowo, która była nawet w pytaniu. To znaczy, jak on był skupiony nie. na kwestii na pisaniu, to znaczy, że nie miał też na zicher kontrolę czasu, nie? Aha. Że nie wiedział, co się wele niego dzieje. Bez też raz na tydzień przyłaził do niego ten bedyner i mu go dał, mój panie, dzisiaj niedziela. I to był Aha. jedyny sposób, w który on rachował tydnie.
A, tak to było. Ja bych na to nie przyszło. Ja, No ja Dobra. też. W życiu by Mojej tego gęby nie powiedział. widać. Jo, No ja też. Myślę, Ani to trochę trzeba było- trzeba ani było bych o tym sydać. nie... z samego początku jak pytał Paulika, Eli chce ciężkie pytania albo lekkie i powiedział, że wolałby takie ciężkie, żeby miał Ja powiedział Ale 3. później Tylko my jest- powiedzieli, co ma być 6 z 10, pamiętasz? Ale, Pałek ja będziesz nie- chciał... no i Pałek, przecież był za być- 3. Pałek, będziesz chciał jakiś test po wilemowsku, to ja ci zrobię takie pytania, że uwidzisz. Ale to No ale 6 to nie ma ciężkie, wy. powiedzcie mi Nie. proszę młody. Wanot, Bywają też Hachor. ciężkie? Czy te... Temu. Co? Wam się te pytania zdawają fest ciężkie, albo nie? No, trochę ja. Ja sobie Ja ci ani powiem, nie kiedy bych miał więcej wyprostować, czasu- to by było 10. Kiedy miał więcej czasu, można wiele tego aorysta, kiedy mieli czas o tym pogadać, to myślę, że to by było jedno z najlepszych. Ale te insze, no to już tak trochę, no i można to z miodem, a kiedy by mieli więcej czasu, ale to też nie wiem. Ale te insze to już tak, Ja bych na to w życiu nie przyszło. Zobaczymy, Ja. co, A są zobaczymy, cache w internecie na te to- odpowiedzi do tego. zobaczymy, co nam ubiera nasze kółko. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnie pytanie, bo jest 4-0, ale ja w was wierzę. Pamiętajcie, A to będzie gańba. dodatkowe 40 sekund. Nie wciepujemy tego na YouTube'a. Ja. Nie. Chyba, że wam Dobre, się dobre, cichajta. tak się fest chcecie gibnąć, ja? Żeby gibko skończyć. możemy to- chyba, nie. Dobra, próbujemy. 5. pytanie. Jest 4-0. Lecimy. Zobaczymy, co nam przyniesie. Mój Boże, Byćcie aktywne. Bo Joduś będę odpowiadał i źle będę odpowiadał. Ja. I zagro Dobre. 5. pytanie. 5. pytanie, które mnie się nie ma ciężkie. No zobaczymy. Możecie To się nos wziąć nie ma bajki rzeczy ciężkich. i zapisać, że www.łoziem4łoziem.ru to jest internetowa zajta jednego ze międzynarodowych kinowych festiwalów. A pytanie jest takie, jaka jest tematyka pokazywanych tam filmów? Tak, chłopy, to wejdźcie. Możemy To tam są cyfry. przeleć na to zajta? Nie, to są cyfry i to jest Rosja. Ja, poczekajcie, to Ja, a to B, jest, V, G. to jest cyrylickie przerobione, ja? Ja. Nie, Mm, poczekajcie. Jak to był ten ruski alfabet? A, B, W, G. Jorze. A możemy się wleźć na ta Nie, zajta, no, ja? głos ma, nie możemy. Nie O, możemy. Nie możemy. Że. Nie, to by było że. To nie robi sensu. Co by to mogło być? No Rosja tam są tam są informatyki dobre, no ale film o informatyce to by nie było, ja? Festiwalu filmów takich nie było. Co jeszcze może być? Hopy, dowejdźcie. 8. A, poczekaj. Ja to jest ta hołda wilka. Ja. Poczekajcie, jak ona się ma, ten Everest. O górach. To są te metry tej hołdy. Ja, są te. o górach. Spinaczka. Ja o górach. Gory? Ja. Dobra? Dobre, Pauliku, koniec odpowiadał? czasu. Ale czemu? Ja to jest ta hołda Mount Dobre, Everest. dobre, słuchajcie, Łoziem słuchajcie. setu. Ja! Ja. To będzie to! Dobre, Cichajcie. Dobre. przyszło na to. Jak minęło 60 sekund, to jest cisza. Godą ino z kapitanem. Aha. Paulów to odpowiadał? Ja bych dał jeszcze raz Dawidowi głos. Dobra, próbujemy się odbić za te Ja. pytanie o Sylwii. Ja? Dawajcie. Ja na początku, że myślał, że to jest ten w alfabecie ruskim. Że to będzie to, a to To jest wasza odpowiedź? było ciulowe. Ja to tak nie. Nie. To będzie tak. nie. Z chodami jakie, o tym, o lezeniu po hołdach albo gorach. Po hołdach albo po gorach, bo to jest różnica. Ja, bo to jest ten Po górach. 8800 metrów ma ten Mount Everest. 48. Ja. Mount Everest.
Dobra, to jaka jest wasza odpowiedź? Tam są filmy o Łot. łożeniu po górach, a hołdach. Ja, po górach, Dobra. hołdach. Bez hołdów. Odpowiedź. Bez hołdów. To. Bez hołdów. I ja, mocie recht. To trzeba było przeczytać nie jako łoziem 4 łoziem, no łoziem tauzynów, łoziem 140 łoziem Ja. metrów. To są Je. filmy o górach i To mocie jest recht. najwyższa góra. To jest od Mount Everestu. To 1-4 gonicie. Gonicie, mam nadzieję, że dogonicie. Są coraz bliżej. A wiele jeszcze nam się Ta zostało dobrą pytań. odpowiedź na pytanie dową takiego ducha do waszego Mineshaftu. I Ja, bo to będziecie by mogli- było tego żółka, co żech wypił. Ale słuchajcie, jak Teroski będzie zła odpowiedź, to wylatujemy. Teroski Nie, już nie. musimy wszystkie pytania musimy dobrze odpowiedzieć, wiecie. Dobre, jadymy. A już nie Do wiadomo. siebie. Już się wam gra zaczęła podobać, ja? No Ja. wiecie. Ja mam to fez radę. No ludkowie, was proszę, myślijcie. Myślijcie, ale nie 11 albo przeklinajcie. pierwsze? Będzie 11. I 11. I pierwszy. I tak pół na to pół. 11, ja bych powiedział 11 więcej. I 11. Ja, 11. Już. 11 nośniku, bez też gromy 11 pytanie. I 11 pytanie, jak żeście Będzie widzieli, kar. to jest pytanie z obrazem. Bez też otwieramy się je. O kurczę. I to jest obraz René Magritte, który się mianuje przenikliwość. To jest miano od tego, przenikliwość. I pytanie, Czemu? to, co my od was skryli, na co dziwo się malisz? Dobry, to musi być jakoś Ja bym powiedział, że na pióro. I o kłod. Kłod, pióro, który albo tego. krzydło, albo Ona krzydło. gołąb. No bo on, ja ci dam gołąb. Łobocz, on Teroski maluje mo ten pędzel przy skrzydłu. Toż albo pióro, jak powiedział Tyoma, albo jeszcze coś takiego, nie? Ale czemu przenikliwość? A ja, przenikliwość. Zobaczcie. No, ja gadam, że kłod, który zjadł tego i on patrzy na niego, a szkryflo tam to, co zjadł ten kłod. Ale Nie. Ja sobie myślę, co to by tak nie było. Przenikliwość. Szkielet, monoszkielet. Albo by- jajco. Nie, no jakby w jajcu. Albo szkielet, albo pióro, ja bych tak powiedział. Co myślicie, hopy? Za czym żeście są? No godejcie gibko. No Jak nie ma wiem. to Ja, przenikliwość? ja się ku Dodatkowe temu 30 to by- sekund poproszę. Jak mam być... 30 jak sekund mam być- proszę. Dobra, Godejcie, gibko. jako jest wasza No. decyzja, Pauliku, bo czas minął, 30 A Rzek dobro- poprosił o 30 sekund. Dobro wersjo za stołem była. Tyle wam mogę No powiedzieć. godą jajco. Jo jest za tym kotem. Ludzie, jajcem, cichajcie ludzie, bo już nie mogecie go dać. Dobra, to jako jest decyzja? Bierzecie 30 sekund albo odpowiadacie? Ja bych poprosił jeszcze 30 sekund. Dobra. 30 sekund. Tak hopy. Ja nie wiem, Eli by on mógł rysować bez No, ale kota, to jest za małe na On kota. powiedział, że to już było, ja? Ale to jajco, ja godą myślę, co jajco. to jest albo jajco, albo szkielet, ja? Albo to pióro, bo to było jeszcze te odpowiedzi. No jajco, powiedział dobrze. jajco. Tak myślicie se co jajco? Wszystkie są zgodne jeszcze, czy ktoś jeszcze... Walujemy. Ale z czego to jajco? No Bo jak on przenika- przenikliwość, to przeniko. No, A, że Ja. przenika ta skorupa. no. Ludzie, tam 3 był- sekundy, 2 sekundy. Już, jajco. Dobra. A, to Ja, może... jajco. Cisza, proszę. Paulus, Mhm. to... Ja bych sam odpowiedział Teroski. Dobra. I odpowiedź naszego Mineshaftu to jest jajco. My są mniej lub więcej zgodne co do tego To mi się wszystkie. zdało, że to była odpowiedź od Bartka. Ode mnie. A? I ja. Ja... To skąd taka wersja? Bez tuż To, że jajco to z kisz- przyjęto, ale jeszcze chcę wiedzieć czemu. z tego, że on przenika one wzrokiem i widzi tego ptoka tam w szczotku. Tak myślę. Albo widzi przyszłość tego jajca. O, też tak idzie Ja. powiedzieć. Ja! Tak wyglądał obraz Już, Potreba- na coś, że się przyjdą. Magritte. Ja. Dobra. Gratuluję, super, wyszuję wam dobre odpowiedzi. Jest 2-4 No. i Richtil go Czekajcie, ja idę po kielicha.
Ja. Ale Ale Bartosz, nie. tego u nas, Ej, na synek. prawidłach nie było, ale jak, Nabiera wam, ci roków, synek. ale jak wam to A kiedy- podoba, to ja wam zabronić nie mogę. Który intelektualista łazi trzeźwy? Wanut. Poczekajcie, poczekajcie, Łotkej, wiemy. łotkej. Maxie, poczekajcie. które z tych pytań ci się najbardziej podobało? Z tych, co były? Do mnie? Ja. To było najciekawsze, to z tą przenikliwością. No. Najlepsze te, na To które żeście ostatnie. odpowiedzieli, ja? Ale wiesz, to nie o to idzie. To jakoś najbardziej jak po tym, jakże pomyślał po tym, co Bartek powiedział i ta przenikliwość i widzenie bez ta szkorupa tego jajca i widzenie tego ptaka, to jakoś tak najlepiej do mnie. Ja. No. Super, rozumiem. Nie, to tak pytam, jakie wam się pytania podobają, żeby potem wiedzieć, jakie do was na następne szpile. To tak. Też jak miał radę. Dawidzie? Jak ci się ty- przygromy, Ale to... ludzie, słuchajcie, teroski poszło fajnie, no ale musimy grać jeszcze lepiej, skuli tego, co jeszcze 30 sekund mamy wykorzystane, nie? Już więcej tego nie będzie. To już musicie o półtora raza co najmniej lepiej grać teraz. Ja? Dawidzie, a wam się jakie podobało? Komu? Dawidzie, A ciebie ja to z tą górą. z góry. A, boście dali dobrą odpowiedź. Ja. Dobra. To co dalej? I to było takie... Cześć. Byśmy musieli myśleć, a... To jest Słuchajcie, pytanie mówię. szóste. I szóste pytanie nie ma lekkie. O, To wam od razu słuchajcie, powiem. Szóste pytanie nie ma lekkie, ale są, że macie dobro teroski pasa, dwie dobre odpowiedzi za numerem, toż jadymy. Bo we 2005 i 2008 roku młodzieżowy Mannschaft Szpanie we Korbala albo we koszykówka grał z tym samym, no nie za z uciesznym wynikiem. I no, że we 2008 roku to potracił na to 2 razy więcej czasu. I pytanie jest takie, z jakim Mannschaftem Szpania przegrała w Lipiniu 2005 roku? 2005 z Kerem przegrała. Ja bych powiedział, że to jest z Ameryką. Z Ameryką? Ja, oni wysoko skaczą. No dobrze, wysoko skaczą, no ale słuchajcie, 2008 2 razy więcej czasu na to było niż w 2005. Czemu? To była Szpania. Kule. Że jakiś kraj, który się potajlował, nie? No tak. Albo coś się stało takiego w Ameryce między tym czasem 3 lata przeszły, nie? W Hiszpanii był wtedy autobusy. Poczekaj. To jest dobre, co żeś powiedział. Poczekaj, to żeś dobre, co żeś powiedział. To było zaroski przed tajlowaniem Serbii a Czarnej Góry. Ja. Dobra. Koniec. Pawle, kto będzie odpowiadał? Maxie, spróbujesz odpowiedzieć. Dobra. Ja, mi się zdaje, że to będzie, że w tym 2005 stracili do Serbii a Czarnej Góry z tego, że potem była tajlowana ta już zostało Jugosławią. A to 2008 z kim by przegrali? A to już była chyba Serbia. To czemu 2 razy więcej czasu na to potracili? Nie, że potracili za pierwszym razem. Ja? Nie, za drugim razem stracili 2 razy więcej czasu. Bo ich już było minęło połowa. Ja, to każ mi, bo to pamiętam, że oni potracili z nimi, ale czemu? Dobra, inaczej. Pierwsze pytanie było, z kim przegrali w 2005 roku. Ja. Którzy sobie dali dobrą odpowiedź, bo przegrali ze Serbią i Czarną Górą.
A w 2008 przegrali ze Serbią i No to, Czarną że Górą. Ze Serbią i Czarną Kruty, to Górą. co żeśmy... Tu Ja, żeś nas chycił. tu. Ale pytanie Bo było... to, żech z kim pamiętał, przegrali- że z Serbią przegrali, ale to, żech nie pamiętał, że z Czarną Nie, Górą Ale też. pytanie było, z To kim pół przegrali w punkta. 2005 i tu żeście dali dobrą odpowiedź. Paru sekund wam nie wystarczyło, co Krucy, musieli tam tam dwa odpowiedzieć. szpile grać. No Ja. musieli dwa szpile grać, żeby To ja. potrafić. Ja. Ale mieli żeście dobra logika. Punkt muszę wam zarachować, bo odpowiedź była dobra. I A kto to powiedział o tajlowaniu? Bo to mi rzuciło na pamięć. Bo to mi To- rzuciło na to- pamięć, że No bo ja, dycia... no bo ja, wtedy że było się tak tajlowanie. jak się tak pomyślał, że było potajlowane, to te same ludzie, a musieli być dwa razy dłużej, nie? Bo dwa razy szpilali. A wtedy mi się wspomniało, kiedy sztat był tajlowany kole tego roku. No. Genau. No i A wtedy mi przyszło, no dyć przegrali z Serbią, z tą nową Jugosławią. Widzisz, w tym szpilu. to my to razem my to do porządku zrobili. Ja. Dobre, To jest ta dobre. metoda Tak zrobiliśmy burzy to. mózgu. Super, żeście ja intli znodli i wiecie, o co w tym Ja. szpilu idzie. Zostały wam jeszcze, jak na najbliższe Ci. dwa pytania też dacie dobrą odpowiedź, to będzie 5-4 i wasze zwycięstwo. Bez toż. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Jadymy. Są fertig na następne pytanie? Ja. Żeście Mhm. fertig wszystkie. Ja. Dobre, tak Fertig. jadymy. Moje fertisie wy. Warianty. Dzisiaj. Jo, dej ta karta. Poczekaj, bo będzie... Ja. 10. Ja, będzie karta. A o co się Kto jest rozchodzi? geografą? Ja. Każdy sam. Że wpisał matura z geografii. Dobra. Ja? Ja wam Ale powiem uważaj, uważaj. też proszę Okej, o no nie cisza. rób tak. Proszę o cisza. Ja wam powiem tak, że niektóre pytania, że ich wziąć ze bazy pytań ruskiego coka i kej. Pora pytań to są takie, co że się wymyślał sum. Na bazie tego, co Kajrzek zobaczył w internecie. I te pytanie to piszą, że na nie sum i że jest stolc. One mi się richtig podobają. Wysłał, że je też do moskiewskiej wersji, mono je puszczą, ale one jest fajne. One jest richtig fajne. I no teraz, słuchajcie, myślę, że warciłoby się też to zapisać. Ale przede wszystkim słuchajcie, bo macie przed sobą karta świata. Widzicie, ja? Zgodzacie się. Ja. I teraz tak. Czerwone to są państwa śnim na niej, a modre śnią na nim. Rozumiecie? Ja. Co jeszcze raz? Jeszcze raz, pierwsze to jakie To jest są? do dorosłych. Jeszcze raz. Czerwone są państwa śnim na niej. Ja wiem, A ja wiem. modre? Ja, Poczekaj, ja poczekaj, wiem. poczekaj, poczekaj, daj on Ja powie wiem. do końca, daj A on modre powie do śnią końca. na niej. Nie wiem. Bo schodzi Ja się o wiem. seks. Mądre Ja- śnią na nią. To jest ropa. Już czas Jo, modre poszł. ja to, że myślał, że to jest ropa. Już Jako poszł czas. Ameryka śni na ropa, a ty czerwone to jest ta... Nie, tu nie ma Ale Arabia. poczekaj, ale nie ma Wenezueli. To jest demokracja. Śni na niej. Demokrację, ja! One Demokrację, śnią o ja. demokrację! Ja, Ja. no dyć! Nie, to nie jest śnią, to jest śnium. A, Nie schodzi się. Ja bym Aha. powiedział, że To schodzi się o pierwsze takie... śnim Może na o fana? niej. Z kimś śnim na niej, a drugie śnią No na godą. nią. A może o fana chodzi, nie? A może o kulę. rych padł, że na O demokrację. hop z babą. I wiecie. Nie, no. Nie, Je to albo demokracja, albo ropa. nie, ropa nie, bo tam nie ma Arabia. Nie. No ja, no dyć. A Wenezueli? Ja. Demokrację? Oj, chłopie. Dobra. Albo ta... Poczekaj, już Strzelają. nie możesz godać, już nie możesz godać. Już jest za późno. Dobre. Był, Czy ktoś... był dobry trop uciemy, aleście go nie posłuchali. Ja, to mu odpowiadaj. My go nie posłuchali. No to Czekaj. Tioma, Tioma Eli, ty powiedział chcesz, jedno słowo, a Eli, ty tamta- To chcesz idzie- odpowiedzieć, to mrugnij 2 razy. Bo jest jak... No ja nie wiem, czy ja to... Ja Nożek powiedział trop, ja nie wiem, czy ja to teraz... Bo tu jest, wiecie, tu jest jakiś łon i łona, nie? To trzeba znać dwa No słowa. też tak... No.
Dobra. Jo jest dobry i jo by był fertig nawet dać wam jeszcze 30 sekund, jak chcecie. Ja oddaję jeszcze raz pytanie. Dobra, tak, Pauliku, bierecie taką opcję? Ja. Ja bym wziął. Ja. Dobra. Ja bieram. Słuchajcie. Widzicie karta świata. Ja. Czerwone są państwa nim na ni, a modre nium na nim. I to idzie o fana, ale ja nie wiem. Ja teraz nie mogę przyjść na to, jak to. Jak fana Turcji wygląda? Jo, to jest taka czerwiona. Taka czerwiona. A tam miesiąc i gwiazda. Miesiączek! A, gwiazdy, a miesiąc, ja? O gwiazdy się rozładzi. Jak myślicie? Mhm. No Aha, kto by to wiecie. teraz sformułował? Gipko, Ale- kto ale chce jak odpowiedzieć się- na to? Z gwiazdą na miesiączku? Nie. Albo z gwiazdą? Nie. Śnim na niej, śnią... Ale nie ma... Z jedną gwiazdą, Ja, a to z jest wieloma Izrael. gwiazdami. Cicha, To jest Ja, Izrael. ja, Izrael to jest. Proszę, To jest- cisza. Minęło 30 sekund. Paulików, to odpowiadał? Oj. Maksie, myślisz, co byś to ujął dobrze? Czy nie? Czy może Tioma by chciał to ująć? Ja nie. Nie? Nie? No to ja bym mógł spróbować, jeśli mnie później nie zabijecie. Jo, no, Bez internet nie idzie. Ja. Dobra. jeszcze. Możemy ci zrobić DDoSa. Ja se myślę, co ten łon, to jest miesiączek, a ta łona to jest fana. Amerykanie mają fana na Księżycu, z kolei tego, co tam byli, a te wszystkie kraje czerwone mają gwiazda na fanie. Super. A, Super. Jest, że miesiączek to- na Ten miesiąc Miesiączek na fanie. mają na fanie. Ja. Bo mnie się to Miesiączek, pytanie Wiki kurde. spodobało. Sztaty mają Ja. fana na miesiącu, dobra. a Turcja i inne kraje mają miesiąc na fanie. Ja. Paulik, ja ci przeja. Powiedzcie mi jeszcze, Aj, Pauliku, dzwoniło. w którym momencie byście na to przyszli? Bo jak żeście mieli swoją dyskusję, to ja tego nie słyszał, te wersje. To jest to Jorzek na to prawie przyszedł. Jak żeście powiedzieli, że tym, że Ktoś Tioma, powiedział, że ma fan, że o fan, ja. jaka jest fana Turcja. Mhm. Ale bo wyście zaczęli gadać potem o miesiącu, o gwiazdzie. O, gwiazda. Jorzek powiedział miesiączek, a potem gwiazda, i te gwiazdy mi to jakaś przyszły na ślepia, ale ten Jorzek Durś miesiączek. myślał o tym miesiączku, a gwiazdach, ale dopiero później do mnie przyszło, co to fana może być na miesiączku, ja? No dyć. Co to jest fana, a miesiączek, a nie gwiazda, a miesiączek, nie? No ja, jakby była gwiazda, to No. też by był czerwony tam Izrael. No, Nie było. Ja. no dyć. A tu mamy... Jest 4-4, trochę z moją A ktoś to powiedział o tym Izraelu. Ja, a to mnie nie słuchajcie, to wam podał, żebyście mnie nie słuchali. Jest 4-4, trochę z moją pomocą, ale no, na ostatnim 9 pytaniu już ją wam pomagać nie byda. Tu jest wszystko według prawideł. Ino macie minuta i albo wam się uda, albo nie. I no nie godejcie, bo jeszcze nam Bart później zabierze ta odpowiedź, a przegromy z kuli tego, co będziecie godali po czasie. Dobre. Okej. Tymku, jak wam się podobał szpil? Mnie się podoba. I no Jorzek jest taki, wiesz, Kaś dzwoni, ale nie wiem Kaj. Dobra, no to jest kwestia jeszcze do robienia techniki potrzebnej do tej. Co, to godo, że my są niedorobieni, nie? Są do robienia, no technika może nie do robienia. Dobrze, słuchajcie, to jest pierwszy szpil, a musimy to powiedzieć, że no... Trochę się zgrywamy. Aplauz do Zacznijmy Bartka za całą organizację, a Teraz albo wygromy, albo przegromy. To jest albo. Ja łopowogi, bo to richtig, że ci byli pierwszy Mannschaft, który się łopowożył sam zagrać. Tak jak go do Paulik, to pytanie decyduje. Albo w jedna strona, albo w drugą. Ja. Są Ja tego nie powiedział. pytania, wszystkie są fajne. Nie wiem, które są lepsze, ale wszystkie mi się widzą. Pierwsze zarobienie. O, zimzichernie. Leczymy. Jeden. Jeden.
Słuchajcie, zapisujcie, słuchajcie i Jo, pierwszy to myślicie. mi trzeźwy umysł, to będzie łatwe. Pierwsze pytanie. Rity, jak wam się udało od 0,4 dojść do 5,4, to będzie super wynik. Zobaczymy. Pierwsze, Nie słodź, bo przestaną grać. Nie słodźcie, Bartłomieju, proszę. pierwsze zaś jest pytanie trochę literackie. Czytaliście, Pauliku, taką książkę Ryży Wojok od Andrzeja Bielanina? Nie, żech nie czytał. To dobrze, bo inaczej byście znali odpowiedź. Ale w tej książce od Andrzeja Bielanina jest pokazany jeden teutoniec. Wiecie, że to są teutońce, nie? Ja. Ja. Ned Hampton, tak się mianował, ale to nie ma ważne. Kerry bez cufal jakąś maszyną czasu trafił do naszych czasów. Ja. I on trafił taką współczesnąną dziążkę i on ty Freli mocno sprawiał, opisował jej swoje przygody, sprawiał jej swoja geschichta pełna jakichś tam fantastycznych bitew i heroicznych czynów, jak to teutoniec, nie? A ona, jak mu odpowiadała, to zmianowała też jeden produkt kulinarny. I pytanie, o jaki kulinarny produkt w tej odpowiedzi idzie? Produkt kulinarny, dobra. Bitwy czyny. Co można zjeść przed albo po bitwie, albo w trakcie, albo coś, albo może coś, co się albo kojarzy z bitwą. Snickera, co by nie gwiazdożył. To było na poważnie te roski, czy nie? Słuchajcie, chłopy, dowejdźcie. No, tak, Jo, tak, to- tak myślę. Czerwone. Czerwone to mi się z juchą jakoś kojarzy. No dobre, ale to jest produkt Ale to się kulinarny ma być. Ja. A Jucha też... Krupciok! Nie, to ruskie jest jeszcze też. Co to mogłoby być? A Wino co- to nie ma O, a produkt piwo kulinarny. i- A to poczekaj, jest- a to wy jest- ważycie coś z juchą? Nie, ja o niczym takim A. nie słyszę. Gipsi hopy 10 Ja z sekund. juchą je krupniok, albo Ale ta- to jest Werusyje. ta czerna zupa. Czarno Ale Werusyje to jest hopy. Werusyje. No to krócej nie wiem, czarnopolew. Wodzionka. Koniec. Czas minął. Powiem, że jest trochę zdziwiony tą dyskusją, co tu wynikła, bo wyście dużo rozprawiali o tym, co on go dał. A pytanie było o to, co w odpowiedzi ona mu powiedziała. No dyć, bo produkt no, kulinarny to- się rozłaziła, Kerry ona mogła mu... Czyli on i sprawił o wszystkich swoich czynach. O tym, A jaki ja go był dam, żeby- ważny, fajny, wiele nie zrobił i jaki nie jest fantastyczny. A ja opadam, że A ona ona mu mogła bardzo- wejść zjeść ze Snickersa. Jo mogę Z wiedzieć, Snickersa. ja mam jeden pomysł, Jest cicho, Bartku. słuchajcie. Słucham odpowiedzi od Paula. No, Ja bych powiedział, co to są tak zwane nudle. To jest moja odpowiedź. A czemu? Kiedy mamy taką dziążkę współczesną, kiedy trafia jakiegoś chłoposzka, Kerry godo, co je z większego świata, tam w te wszystkie bitwy, a tak dalej, to ona mu na zicher nie uwierzy. Tak Gancja. A co się godo, jak ktoś godo takie rzeczy, co są nie do uwierzenia? Co ty mi nudle na uszy? Idzie mi wiesz, albo coś ja. takiego? Kręcisz Ja. mi nudę na uszy, ja. To myślę, co to by były te nudle. Dobra, dziękuję. Odpowiedź przyjęto. I to jest dobra odpowiedź. Ja. On i sprawił całkiem swoja geschichta, a tam upadło, że on i wieszo nudle na uszy. I chodziło o nudle. Super odpowiedź. To było niesamowite oświecenie. Tu zaś miał Paulik. Już drugi raz za ten szpil. I muszę wam powiedzieć, że jest Wygrali, To szansa, szafnęli. bo okazało się, że wyście ten szpil poradzili nawet wygrać. Ja. Jest 5-4. Gratuluję całkiemu Mannschafttowi. Bartosz Barwicki, brawo. Dawid Lach, brawo. Siema Fundekter, Dzięki. brawo. Max Więcek, brawo. I kapitan Paul Szutow, który dobrze kludzią dyskusję i jeszcze miał 2 takie oświecenia. To No. była super gra. Ale A, to przed było tym dobre. 3 razy, Nie. 3 razy, że źle powiedział. Joty. Bartku, A te powiedz mi, 4 proszę, jak się wam grało?
w to Problemy mamy ze dźwiękiem. Bartek, do mnie też. Bartkowi się telefon rozładował, ja tak myślałem, Ja- ładowarka nie zadziałała. Nie widzicie mnie? O, Teroski widzimy Teroski, już się widzimy. Halo? Ja cię Halo, halo? zapytał, Bartku, jak się wam grało, jakie pytania Ja was wam się podobały. słyszę. No, mogę wam powiedzieć, najbardziej mi się spodobało te ostatnie, co było o tych nudlach, te o jajcu było fajne, no i ogólnie mnie się podobało, Monteradę. Dobra, super. Ja wam Bartosz jeszcze Jagodny. wszystkim gratuluję wygrany. Ze 0-4 żeście doszli do 5-4. Pierwszy szpil w naszym klubie i od razu wygrano. To jest super. Dziękuję. I myślę, że będziemy kończyć. Graliśmy do 5 punktów żeście zrobili. To już jeszcze raz dziękuję i do następnego. Ja. Dzięki. Cześć. Dziękujemy. Ja. Bogiem.